al Marco, que siempre se les dice... ¡Oh no! ¡Me ha visto! ¡No! ¡No corran! ¡No! Entró a su hábitat natural a la que nadie puede entrar porque es hombre y ella mujer. ¡Shit! ¡Se escapó otra vez! Espérate. ¡Te casé! ¡Te casé, animal exótico! ¡Me está atacando! ¡Cortamos! ¡Cortamos!